Mwendwa mũsyaĩĩsya, syaũngama saa 7 ki saanĩ sya Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Ũmũnthĩ kwĩ matukũ 5, kana wĩ sua wa 5 wa mwei ũũ wa 9, mwakanĩ wa 2020, vala kuma vaa nyũmba nene ya Kamba TV, kana nyũmba ĩĩ yaku ya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, tũkũmbanĩisye maũvoo kuma nthĩ yitũ ya Kenya, na mũno mũno kaũnti sitũ syĩ itatũ sya Ũkamba. Nĩnaũthokya na moko elĩ, masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela. Tũilika maũvoonĩ nĩ kana mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kya Jubilee, David Murathe, yu eweta kana ena wĩkwatyo mũnini wa President Doctor William Ruto nũkumĩla mbee wa mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa EACC kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa kĩlingisi kya KEMSA. Aineena ĩtina wa kũkũlw'a makũlyo nĩ maovisaa ma mũvĩa ũũ kwĩ ĩyoo, Murathe nũwetie kana amwe ma atongoi ma kambunĩ wa Killing, ũla ũkonetw'e kĩlingisinĩ kĩĩ, nĩwathooisye ianda syoo kwa amwe ma anyanyae ma Ruto, na kwoou nĩwĩsĩ kĩla kyaendeeie, o tondũ ũkũelesya. I said I have certain evidence of persons associated with the deputy president who were linked to this famous company called Killing. Like I said, I know Wilbrod Gatei, who is a partner in Killing with Mr. Zhu, his Chinese partner. And I know at some point when they were not able to secure financing for the importation of the kits which had been committed, they had a commitment letter from KEMSA. They transferred their shareholding to persons who are known partners of the deputy president. So I came here to present that information and that evidence today, and I am expecting very soon that they will also be calling the deputy president to come and make his statement. Mwendwa mũsyaĩĩsya, tũlike livoti ĩngĩ ĩla ĩkũweta kana mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ Nordin Haji nĩwaumya mwamũlo wa ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki e mwamba na maovisa angĩ 16 ma kaunti ĩĩ mekĩwe mbĩnĩ maikonanw'a na ũlũsani. Nthĩnĩ wa valũa ũũ, Haji nũwetete kana aa 17 nĩmekonetye na ũlũsani wa kĩmanza kya mbee wa milioni 34 kwĩsĩla kũnengana kandalasi ya kũkolany'a kĩko, ĩla ũkũweta kana mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko wa NEMA ndwaanengana lingilia ya wĩa ũsu kũtwaĩĩw'a. Mwendwa mũsyaĩĩsya, maũvoo aa nũkwĩthwa ũimakwata nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo kĩwĩyoonĩ kya ũmũnthĩ. Tũilika livoti ĩngĩ nĩ kana ndongoi sya nzama sya sukulu sya sekondalĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Manyata kauntinĩ ya Embu nĩsyaleana na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo George Magoha kana no ivingũe ũwau wa COVID-19 waleelanga. Maineena nthĩnĩ wa ũmbano kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ, nĩmaweta kana masukulu mai na myako ya kwĩana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmathingĩlĩĩla ũtanu ũla waĩlĩte, na menda sukulu siendee kũvingwa nginya ĩla silikalĩ ĩkekĩa mawalany'o maĩlu. Brian Musyoka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ene ivĩla sya mbodi sya sukulu sya sekondalĩ nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Manyata, ala matwaĩĩsya ũmbano sukulunĩ wa imwana wa Kangaru kũneenanĩsya ũneeni wa minista wa mũvĩa wa kĩsomo, Professor George Magoha, kana masukulu no mavingũe, masya kana masukulu mayĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte, na kwasya mavingũe kũu nĩ kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma amanyĩw'a. Na ũũ nĩ David Mugo, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa mbodi ya sukulu wa sekondalĩ wa Mũvandori. Wakati huu tusikimbilie kufungua shule, lakini tuhakikishe ya kwamba shule ziko na pesa ya kutosha, ndiposa tuweze kujitayarisha. Tukishafanya hivyo, basi tunaweza rudia fungua shule. Lakini kusema tutafungua shule na hatufanyi chochote kwa sasa, hilo kwa maoni yangu ni makosa sana. Nake Nzakari Njagi, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa mbodi ya sukulu wa sekondalĩ wa Ĩtabwa, easya kana no nginya vekwe ũkunĩkĩli wa kwĩana kũkonia kũvingũa kwa masukulu nĩ kenda amanyĩw'a maikese kwĩkĩwa mathayũ moo mũisyonĩ. Katika mashule ni vigumu sana pasipo kuhusisha walimu pamoja na halmashauri za shule. Kwa hivyo ni muhimu halmashauri zipewe nafasi hiyo ili ziweze kutoa mielekeo ambayo itaweza kumwongoza waziri ili kuweza kufikia uamuzi ambao unaofaa. Na ndio sababu tunasema kwamba kama kungekuwa na muungano wa wenyekiti wa halmashauri za shule, wangekuwa tayari wametoa mwelekeo kama huo. Lakini kwa sasa itakuwa vigumu sana kusema ni shule gani ama shule zitafunguliwa namna gani. O na ũu wĩ vo, nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Manyatta John Muchiri, ũla o nake wavika nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa kĩsomo kwa kwĩthĩwa ũteũkonia mbunge ĩsesonĩ ya kũkunĩkĩlwa ũndũ masukulu meyũmbanĩtye kũvingũwa, na easya kana ũndũ ũsu ti mũseo nĩkwĩthĩwa ambunge mena ilovia sya CDF ila itonya kwongelanga ilasi nthĩnĩ wa masukulu. Muchiri nĩwenda mũvĩa ũno wa kĩsomo ũĩkĩĩthye nĩwakonia mbunge kwa w'onthe nzikaĩonĩ sya kũmantha ũndũ masukulu meyũmbanĩtye, kana ũndũ matonya kwĩyũmbany'a kũvingũa masukulu ethĩwa ũwau wa corona nũũtheea. Surprise unakuta they are not involving CDF offices, and it is not only Manyatta. Nafikiria ni country, ni entire republic. Na hapo ndio unaona variances zinatokezea. We have got some money, na hizo pesa zetu ni education and security. Kwa hivyo tungefanya kazi kama team, kungekuwa kama a team ya DCs, I mean, shule, walimu, ofisi ya county ya education, tuende tufanye inspections shule zetu zote ili tujue ni shule gani zinataka usaidizi. Tusiwe tukilia ati shule zetu ati wanafunzi watafungua. I think it is achievable if we work closely and if we work together as a team. Ndilivoti ya Kamba TV kuma vaa sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana wa Kangaru, nĩtawa Brian Musyoka. Asyai nĩmathuthya methukĩĩsye na kwĩkala vakuvĩ na syana syoo kavindanĩ kaa sukulu mbinge kumana na mũinyũ wa corona, nĩ kana mamanye wendi wasyo na ũndũ matonya kũitethya kwĩvetangana na mĩtuo myathe. Aineena ũmbanonĩ ũmwe wodinĩ ya Masongaleni, ũla wĩvikĩtwe nĩ asyai na syana, director wa mũvĩa wa kĩsomo sub-county-nĩ ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwaweta kana yĩĩ nĩyo ĩvinda yĩla asyai maĩlĩte kũnenga syana syoo mwolooto na kũmanya mĩtuo yasyo. Vala waumbũla syĩko oyu sub-county-nĩ ya Kibwezi kana syĩko sya syana kwĩtha syĩ ngito syĩ mbee wa 580. Wale wako between 10 years and 14, those ones who are in primary are about 25. But between 15 and 19, they are about 500 and something. Sasa, hii shida ya wasichana kuwa na mimba ni shida ya mzazi kutokaa na mtoto, au mzazi kujua mtoto wake ako na shida na hataki kusema kwa chief au kwa assistant chief au kwa wazee wa mtaa. Unanyamaza, unakaa, mnaongea kivyenu, mnamalizana kijijini, mtoto anaumia. Ikienda chini, tutafungua mashule. Bado haijaenda chini na hatujafungua bado. Kwa hivyo, tunawaomba mkae na watoto nyumbani. Rais akisema tufungue, tutafungua. Lakini kuna maneno matatu nataka mjue. Kuna watu wamekuwa wakisema ya kwamba yule ambaye ako na TV, ako na redio, ako na simu, mtoto wake anaendelea kusoma kwa nyumba, ako sawa, ni sawa. Huyo ako na advantage tu ya hizo vitu vitatu. Tutafungua shule, tuanzie mahali tuliwachia tulipofunga. Kama mtoto wako hakupata chance ya TV, simu na gazeti, usikuwe na shida, we lala kabisa kabisa, uamke vizuri. Mtu asikutishe ya kwamba tutatumia wale wengine. Mũvea mũnene kwaku we mũsyaĩĩsya kwĩthĩwa wasakũa kĩsese kĩĩ kyaku namba ĩmwe kya Kamba TV, tũũmanyĩsye ũw'o wa w'o. Na nũndũ vaa nyũmba nene twakwathie kana woni waku wĩthaa wĩ mũnenge ndaĩa, no ũneenany'e naitũ ĩũlũ wa livoti ii tũendee na kũkwonoesya kwa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kĩvathũkany'o. Facebook page twĩtawa Kamba TV, ala me mtandaonĩ wa Instagram nĩ @KambaTV, Twitter nĩ @_Mwende Angela, @KambaTV. Kwa yu mũsyaĩĩsya, nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde kaw'o vanini, ndisyokethya nũngũkũetea maũvoo angĩ mbeange ĩũlũ wa ene nthĩ ma Kyũlũ kũũya sub-county-nĩ ya Kibwezi. Ndũkathi vaasa. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Mbaitũ nĩmwĩwie ĩũlũ wa New Chicks Poultry Limited. Aa nĩmo atũĩka ma maũndũ meũkonia wĩthi wa ngũkũ. Nĩtũthooasya mashinĩ sya kwalĩkya matumbĩ kana incubators, ila itũmĩaa mwaki wa sitima kana solar. Mashinĩ sitũ nĩ sya size kĩvathũkany'o na ila syalĩkasya matumbĩ kuma 60 nginya matumbĩ 5280. Thooa wa mashinĩ sitũ wĩ ndũũ na mũvuko waku. Vala wathooa mashinĩ ya kwalĩkya matumbĩ maingĩ, nĩtũũnengaa backup generator vate ndĩvi. O ĩngĩ twĩ na mashinĩ ingĩ ta layer cages, feeders, drinkers, na automatic nipple drinkers. Nĩtũthooasya tũswii twa improved kienyeji, vala twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ta Kuroiler chicks, rainbow chicks, Sasso chicks, Kenbro chicks na curry chicks. Ĩngĩ twĩ na matumbĩ ma improved kienyeji. Nĩtũkũeteaa mashinĩ sitũ, tũswii na matumbĩ, vala vonthe wĩ Kenya vate ndĩvi o na ĩmwe, na wathooa mashinĩ sitũ nĩtũtũmaa ataalamu maitũ kwĩka installation na mayũvundĩsya kũitũmĩa ũte kũĩva kĩndũ. Aĩlya viasala waku wa ũĩmi wa ngũkũ na Neo Chicks Poultry Limited. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0793 585 968 kana ũtũthokee ovisinĩ sitũ ila syĩ Corner House, ngolova ya kana ũtee na Hilton Hotel. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Ha, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Na ĩndĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ, nĩendee na kũkwonoesya ũw'o wa w'o. Twĩlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana amũika kwa ĩvinda yĩngĩ methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao kwa ya kwĩtanĩthya. Ateo kwa Ian Mũtĩsya Mbithi kuma mũsyĩnĩ wa Masaku wosete ĩvuso yĩĩ na kũlika nĩmanĩ ya mboka na malĩu angĩ, vala ũtũmĩaa mũtandao kũmantha athooĩ ma ngetha yake. Ĩngĩ, o na kwĩthĩwa Ian aminĩte kĩsomo kya yunivasiti, eweta kana nĩ mwĩanĩe nĩ kũtwaĩĩsya maũndũ ma nĩma ũvathũkanu na amũika aingĩ ala mevinyĩlĩĩle kũmantha mawĩa maovisinĩ. Mũandĩki witũ Mũtune Mũnyao nĩwatũetea maũvoo aa kwa wĩthĩanu. Ian atwaĩĩasya ũĩmi wake vaa Green Soil Farm, kĩsionĩ kya Mĩw'anĩ ũtee wa mũsyĩ wa Masakũ, ũndũ ũla wooseleeile kuma kwa ĩthe wake ũla nĩwe mwambĩlĩĩlya wa mũũnda ũũ na kwambĩlĩĩlya kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi kũĩkĩĩthya ũsyao mwaĩlu ũla ũmũnengaa faida na ilovia sya kwĩtw'ĩĩka mĩkalĩlenĩ. Mũsee waĩmaa tene, na yu namina campus, twa join, twoka vamwe na weethĩa the same thought twekĩa, lakini yu nekĩa the professional touch ya nĩma. Source ya kĩw'ũ nĩ borehole. Twavũthũie borehole 2000 and something, 2005. Na from then on, nĩtwĩmbaa na kĩw'ũ constant supply, na yu nĩtũmĩaa drip irrigation. Yu nĩyo nĩmanageaa nayo. Tene nang'ithasya ĩla ya overhead irrigation, lakini ũkesa kwĩthĩa expense syĩ high nũndũ nĩtũmĩa mauta na mũndũ e vau aing'ithya. Kwoou yu drip irrigation nĩkĩtaa ũsũvĩa ũ wakati nũndũ kĩw'ũ kĩilika vandũ, mũndũ ũsu ethũkũma vandũ vangĩ. Nĩ wĩa ũũ ũla ũmũtonyethetye kũandĩka athũkũmi kauta na angĩ 30 ma kĩvalũa ala mamũtetheeasya kwaĩlya ũĩmi wake wa syĩndũ kĩvathũkany'o ta kĩtũngũũ, mĩsanzĩ, makovisi, sukuma, mbemba, katĩ wa mĩvae ĩngĩ kĩvathũkany'o ya mboka, nginya ũĩthya wa ng'ombe na ngũkũ, na kwaĩlya ũthoosya wa ngetha yake aitũmĩa nzĩa ya mũtandao kũmavikĩa athooi. Na nzĩa ĩno nĩmũtetheetye kũkwata kambuni kĩvathũkany'o sya kũthooa mĩsanzĩ ila imĩsĩaa mũũndanĩ kwake na kũi kũmĩthoosya nthĩ sya nza. Yu nyie soko wa Choi nĩkũnaa social media, Facebook, Instagram, WhatsApp. Nditagetiaa nduka mbene, nitagetiaa the main consumer, nũndũ nĩmo mendaa fresh produce from the farm. Nũndũ yu nĩkĩtaa ũeka ũthĩnania na supermarket, nũndũ supermarket natwaa mboka, mendĩva after 30 days, na maindĩva kĩla mata, na reject ĩĩ ĩngĩ nĩ yakwa. Kwoou nĩkĩtaa ũ avoid loopholes isu. Nĩtwaĩaa mũndũ direct. Apart from yu ya mĩsyĩri, mĩsanzĩ, mĩsanzĩ nĩ ya export. Nĩyo nĩkũnaa export. Ĩĩ. Na syĩsĩawa vaa na kambuni isu sya export. Mũtune Mũnyao, Kamba TV, Masakũ. Nĩ mũvea kwĩtha wendee na kwĩloela soo ũũ wa maũvoo. Tũlike maũvoonĩ angĩ ala meũweta kana ene nthĩ ala mavakanĩte na kĩtheka kya nyamũ wa Kyũlũ, Kibwezi, kaunti ya Makueni, nĩmakũlw'a meyũmbany'e kwĩkũmbĩlwa nĩ mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ kumana na wanangĩku wa mawĩthyũlũlũko masyo ũla umanĩte na mwaki ũũ ũla kwambĩkĩa vu ũvĩvĩtye mbee wa eka 200 sya kĩtheka kĩĩ. Philip Ngũmũ nũtambũkie kĩsionĩ kĩĩ na ooka na maũvoo aa. Mũtaalamu ũũ wa maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ na mawĩthyũlũlũko ewetaa kũendeea kũvya kwa mũtitũ ũũ wa Kyũlũ kwa vakuvĩ kĩlungu kya kyumwa kĩmwe kwĩkwatĩwa kũthothea vanene kwongeleka kwa mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ moekalonĩ ma ene nthĩ ta nzou, mbiti, nzoka katĩ wa ingĩ, o na kwĩthwa mũtitũ ũũ wĩkĩĩtwe wiio wa sitima. In the next few days, nĩtwaĩlĩte kwambĩĩa prepare ũndũ tũkũkitana na nyamũ nũndũ environment ĩla syĩkalaa nĩ ĩvĩe. Kwoou tũ experience nyamũ mbingĩ sikumalũka nthĩ wa park syũkĩte vala kwĩ community. Kwoou twĩ mwaki, o tũendelee na ũkitana mwaki, on the other side, twĩsilye ũndũ tũtonya kwambĩĩa through KWS kũkitana na nyamũ ila syumalũkĩte, nzoka, nzou, nyamũ sya kĩtheka ta malaĩ nĩmekwingĩva, mĩnyambũ nĩkwingĩva nza, mbiti nĩsyĩkwingĩva nza, nũndũ kũla syĩsyĩmaa na kũla syĩkalaa nĩ kũvĩe. Ũthei wa nyamũ sya kĩthekanĩ syĩ mũisyo mawĩkalonĩ ma ene nthĩ ila itew'ĩkaa iivika, ũũ nĩw'o ũthuthyo wake. Nyamũ ta nzoka syũkaa ta nzou kwa ipũĩte itheka, syũkaa quietly. Kwoou nzĩa ĩmwe ya kũola mathĩna ma nzoka nĩ kwĩkĩa kĩw'ũ kũya mĩsyĩ. Nzoka syanyw'a kĩw'ũ, syũkaa syũkĩte syĩna woni mwingĩ, ta isu syumĩte kũya syĩthaa syĩna woni mwingĩ, na syooka syanyw'a kĩw'ũ nĩsyũthi, na syĩthi ũmantha vala itonya ĩkala, o Kyũlũ kĩseũva nĩ kenda isyoke. Nĩ kumana na kũũya kũla wĩ nakw'o ĩũlũ wa ũnĩ wa nthongo sya kĩw'ũ sya mbũsĩ sya Thange, Kibwezi katĩ wa ingĩ, ila ina inambĩĩa kũvivũka, vala ũkũkũlya mĩvĩa ĩla ĩkonetye kwĩkĩa matambya maĩlu kũsiĩĩa myaki kwananga mawĩthyũlũlũko aa ĩvindanĩ yũkĩte na kũthothea mbũsĩ inya. Ya kĩtheka, nũndũ ũkasisya kĩtheka kitũ ũndũ kĩilye kĩ mavia maingĩ. Ĩ ability ya ecosystem to kũ bounce back kana kũsyokea vegetation ĩla yĩvo, yĩtha na thĩna mũno, yĩ thĩna mwingĩ. Kwoou scientifically nĩ ũseo tũkekala twĩna preparedness through KWS, other agencies ila syĩthũkũmaa nayo, that is, Sheldrick. Nĩo mpaka twĩthe na mechanism sya kũ prepare tene na early warning signals, tũkamanya kana ĩvinda yĩĩ ya mwai wa mũno mũno thano, nĩtũkũ experience myaki. Twenda kwĩtha na andũ standby, twenda kwĩtha na resources standby, twenda kwĩtha na syĩndũ ila itonya ũtetheesya kũ put off mwaki kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda ĩtangi yitũ ya Kyũlũ National Park, ĩla twĩkwetye kũũ na Coastal Region, wĩthethea yĩnaakana mwaki ĩngĩ. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa kana kuma mwaki ũla wambĩĩe kĩsionĩ kya Kuku Ranch kauntinĩ mũtũi ya Kajiado kwĩthwa ũendee kũvutha mũtitũ ũũ wa nyamũ, o na kwĩthwa mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩendee kũvosya mwaki ũũ ũtukũ na mũthenya, kĩthito kĩla kĩthĩĩtwe kĩikima ngũka. Kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangũmũ. Ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kuma vaa nyũmba nene ya Kamba TV kana mwaki ũsu nũvikĩĩa na kũvosw'a kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana. Mwendwa mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩle ngũthakye ĩmwe kwa ĩmwe nginya iwanzanĩ sitũ, vala maũvoo ma ũmũnthĩ nĩ ma ũtanu kwa mafans kana ala metawa mashabiki ma kĩlavu kya Barcelona, ala meweta kana mũthaũki wa kĩlavu kya Barcelona, Lionel Messi, yu ndeĩthĩwa aithama kuma kĩlavunĩ kĩĩ nginya kandalasi yake ĩthele kwĩ mwakanĩ tũendete. Mũandĩki witũ wa ngalĩko iwanzanĩ, Onesmus Mutiso, nũtũmbanĩisye maũvoo aa mailyĩ ta ũũ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na kĩsese kĩmwe kya maũvoo, Messi nĩwaweta kana kũtandĩkwa nĩ Bayern Munich nthĩnĩ wa quarter finals sya UEFA ndwaĩ ũndũ wĩ laisi, ateo kũthama kwake kũyĩnaumanĩte na ũvalũku ũsu. Nĩtũneesĩ Bayern Munich nĩ avyũ, ateo ndinonaa kana nĩtwĩmina mathaũ asu oou na kũvalũkya kĩlavu kya Barcelona. Ũsu nĩ ũthũku, na ndinew'aa ndyenda kwĩka ũndũ. Nĩnendaa ĩvinda ya kũthũmũa na kũthũima ũvalũku ũũ, nĩ kana ĩtina ndĩsyokethya kwasya ũsu nũneethĩiwe, na nĩtwaĩle kũthi na mbee. Ĩngĩ nĩwaweta kana we enendaa kũnenga mwanya athaũki anini kũthaũkĩa kĩlavu kĩĩ ĩtina wa kwĩw'a ĩvinda yake kĩlavunĩ kĩĩ ta ĩthelu. Nĩneesĩilye mathĩna maingĩ ĩvinda ya training, nĩ kĩwanzanĩ, na nĩ nyũmbanĩ sya kũvĩndũa ngũa sya athaũki. Nginya nalika kwona nĩ ũseo ngathama nĩ kana ngwate ũmanyi mweũ ĩũlũ wa mũvĩla, na kwoou nĩnendaa nume vaa nĩveve nzeve nzaũ. No kyumwanĩ kĩthelu vala Messi ũnaĩtye nũkũthama kuma kĩlavunĩ kĩĩ na ĩseso ya kũmũthooa ĩkambĩĩa, vala kĩlavu kya Manchester City kĩnonanĩtye wendi wa kũmũthooa. Messi ethĩĩtwe kĩlavunĩ kĩĩ kuma mwaka wa 2003, na vala walikile kĩkosinĩ kya athaũki aini e na ũkũũ wa myaka 16. Maũvoo ma iwanzanĩ, nakwa Onesmus Mutiso. Mũvea mũnene kwaku we mũsyaĩĩsya mwendwa kwĩtha wasakũa kĩsese kĩĩ kyaku na watambany'a nakwa kuma ĩla nambĩĩe kũvuvĩa soo ũũ wa maũvoo nginya mũthya. Mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo, nũĩthwa ũikomana nake Irene Wanyamai akũetee maũvoo aa na angĩ mbeange. Kwa yu nĩkwendea wikendi ya kwaĩla na ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila siatĩĩe. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela. Tiwa nesa.